Franchement, pas seul, pas seul, avec les enfants. Les enfants, oui, mais dans le quartier, les enfants, et c'est le papa et tout, là. Ah, t'apprends de quoi avec. Ah, une autre vie, une autre vie. Laroul pe roule avek enn koler pou kraz lor laplaz Tamarin. Roule, roule, retourn mwa sez an aryer, kan mo ti pe tann sanson la. Mo leker tranble avek laper, tansion lamer finn anmerde. Li aras tou bann pie ki la, demont baraz ki trouv dan so pasaz. Laroul pe roule avek enn koler pou kraz lor laplaz Tamarin. Roule, roule, retourn mwa sez an aryer, kan mo ti pe tann sanson la. Mo leker tranble avek laper, tansion lamer finn anmerde. Li aras tou bann pie ki la, demont baraz ki trouv dan so pasaz. Laroul pe roule lor dal laba, bann plans pe plis silo. Konbien de tan zot pe atann kan laroul pou kapav pran sa vag la? Tou bann peser koste pirog, atansion lamer pou fer larout. Bato kapav vinn bout an bout, meyer repopile lor laplaz la. Roule, laroul, gonfle lamer. Roule, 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 laroul Tamarin. Dan labe larivier amenn dese, koumadir lamer ti pe dormi. Laroul ronfle, roule, rinse, pou atire fasil dan labri. Laroul pe roule, mo ti pe dormi, fer mwa gagn sot dan mo somey, telman vag la ronfle pli for, mo ti war dan laplaz. Dimoun sorti dan lemond antie pou vinn pran vag dan Tamarin. Mwa soley kouse ki mo ti kontan, mo lage dor, mo ti get spektak la. Alala mama. Oh, roule, laroul, gonfle lamer. Roule, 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 laroul Tamarin. Oh, roule, laroul, gonfle lamer. Mersi, Misie Robert, touzour fer pou nou. Mo mari kontan, e piblik ti la, inn kontan, zot inn dekouver, bann seki pa ti kone, zot inn dekouver, e zot inn bien apresie. Mwa osi, mo pas enn mari bon moman. Ena pe dir ki zot ena ti kas anplis. Dan Moris, mo ena bann pwin spesial, bann landrwa kot mo'nn viv, kot mo'nn reste, kot mo'nn inspire, kot mo'nn ekrir, kot mo'nn zwenn dimoun, boukou dimoun dan lemond. E Tamarin, se enn landrwa spesial, kouma dir, enn dinier o mond. Parski ena boukou dimoun, boukou nasionalite ki vinn la, vinn dekouver sa landrwa la, sirtou renome pou fer surf. Se enn landrwa extraordiner. Mo'nn konn boukou, boukou dimoun dan sa landrwa la. Mo bien kontan, sa fer enn an ki mo pa'nn zwe Moris, depi mo lansman mo album Yapana, zanvie 2018. Me mo pa'nn vinn Moris, mo pa'nn zwe Moris. E mo mari kontan, e mo'nn dekouver enn nouvo piblik, kouma nou kapav dir, bann nouvo dimoun. Mo prosin proze, mo pe travay, kouma dir, an paralel, anmemtan mo osi pou mo bann kreasion. Me la mo pe fer kreasion lamizik, enn santez malgas. Me se Somari ki ekrir so bann text, Somari li enn Franse. Li'nn donn mwa laresponsabilite pou fer direksion artistik, kouma dir, so proze. E vwala, mo pe travay lor la. Sa pou sorti biento. Me pou mwa, mo pran letan, hein, parski depi mo fek lanse lane dernier, 2018, la nou ankor pre pou mwa, pou momem, mo pa pou tir album dan, mo pa kone komie letan, 2, 3 an, pe inport komie letan sa pou pran mwa. E parey kouma mo dernie album, Trezor, 2013. Avan, sete 2013, e la, apre 5 an, nou vinn Yapana. Mo pa pou pran 5 an, pa kone, me dan mo konser lansman, mo ti dir 10 an. Mo ti dir 10 an, non. Pa kone, me kapav dan 2 an, 3 an, mo pe travay lor enn zoli proze pou mo osi, mo kreasion. Misie Robert! E osi, mo bann proze, seki ve dir, zwe. La mo pe zwe, par exanp, La Réunion, mo pe dekouver bann landrwa, mo pe dekouver bann dimoun, plis mo pe zwe kot bann dimoun, nou fer bann konser prive dan zot lakour, parey kouma la, sof ki nou pena sa kantite group la ki zwe, me bien intim, Richard Beauzant vini, instal so laparey, nou zwe, nou pas enn mari bonn sware. E donk, seki ve dir, mo pe travay osi, bann proze, zwe partou, dan zardin dimoun. Mem an Frans osi, an desam, mo ti ale, bann ti konser prive. So bann konser. E osi, mo ena osi enn linvitasion lor Botswana, enn festival pou biento. Enn gran remersiman a koumanse par bann artis o koumansman. Ok. Bann artis, mo remersi zot tou ki'nn vinn la, inn pas enn mari bon moman. Mintnan, lorganizasion, parey, Victor, mo remersi li bien. Marc-André, mo pa, osi mo pa'nn konn li, parski anmemtan li pe travay, mo osi mo pe travay, nou pa'nn gagn koneksion bien. Mersi pou seki to'nn fer. Victor, enn gran mersi, to'nn invit mwa. E osi, le propriyeter de landrwa mem, se Demeure Saint-Antoine, se enn siper landrwa ideal pou fer bann zoli ti konser koumsa. Mo espere ki sa kontigne, ki zot kapav amenn bann lezot group, amenn bann lezot zafer, kontigne amelior sa ankor, e mari kontan, zot inn fer enn zoli zafer pou mwa, hein. E mersi pou tou sa bann dimoun ki'nn donn koudme, inn telefonn nou, inn pran kontak avek nou, inn asire ki kan nou pou vinn la, nou gagn tou nou bann zafer, nou gagn landrwa pou nou repoze, tou nou gagne o nivo son, bann la parey, inn pran letan avek nou, nou zis demann zot eskiz, enn ti problem teknik inn arive, donk nou pran enn tipe letan pou fer nou balans, me sinon, mersi lateknik, tousala, son, limier, bien pase, e enn gran bravo pou Dreamers. Mersi zot mem, tou lekip, kameramann, tou fotograf, tou dimoun ki la. Par kont, mem dimoun ki netway sa baz la, pe servi manze. E enn gran mersi. Mo espere ki nou rezwenn tre biento. Lao! Kot nou pe ale?